Solo in siseh, group song in siseh, Bawipa kan thangṭhat piaktu nan dihlak cung kan i lawm. Bawipa na thluachuah in pe ko hna seh. Kan nu le kha an thiam ngaingai. Tuni hi Bawipa thih ni si bantukin biakinn kan rat tik zongah thil nak he i hruk ding khi a si. Thil nak theng keimah bantuk theng nan si lo zongah a nak lei kam kha i hruk ding kha a si. Le kan nu le kha hla remhmi ka zoh hna tikah khan nak mi na hruk pah ding awt le a kan tei ngai tiah ka ruah. Hlan ah cu keimah zong nih ka rak thei ve lo i thawh ṭhan ni eh Good Friday ah hin voidang bantukin biakinn ka rat caan zong kha a um ṭheo pah tawn ve. I kan nu le kha ka van thangṭhatnak nak a si i an cungah kan i lawm. Bawipa nih hmailei zong hmang chin ko hna seh ti kha van chim ta ka duh. Tuzerh cu Khrihfa kan caah cun a zerh thiang si kan ti, Holy Week kan ti bantuk khan si i a hnulei zerh zarhpini ah Jesuh Khrih cu Jerusalem khua chungah sunparnak he a lut. Palm Sunday kan ti. La cungah ai cit i a luh tikah siangpahrang, siangpahrang tiah siangpahrang bantukin Hosanna tiah he chat tiah an thangṭhat. Cunain cu an thangṭhatnak vialte cu zerhkhat hmanh a rau lo. Ningani ah cun vailamtah cungah an tah, an thlai, an thah tikah cun Jerusalem kha a cu ni nili ni nga te i he chet tiah Jesuh kong i a thangmi Jesuh cu cu hlan zongah kan theih cio ka si Bawi Jesuh mizaw damter hna, a thimi thawhter ṭhan, misual mi hna, biaknak lei hruaitu hna nih chawnh duh lomi hna, mipi hna nih hawikom duh lomi hna tampi he ai hawikom, an sual ngaihthiam hna. Khuaruahhar thil phunphun a tuah tikah Jerusalem hrawnghrang ahcun Jesuh Khrih thawngpang cu li bantukin ai hnin. A tur in a tur te ko sih. Tulio ah kan tahchunhnak kan lak si ahcun America rampi nih Iran ram kha kum tampi chung ai tlerkhawng lengmang mi kha a van kah taktak tikah atu lio news kan zoh ahcun zei bantuk news kan zoh zongah Israel le eh silo Iran le US kong ah zei thla thawngpang thar ti lawng te khi si. Vawlei ah hin a hnin ai hnin te ko si law. Cu bantukin cun Jerusalem zong cuti a hnin i ai hninh lio mi kha a rak i hnin mi kha nihin ni ahcun Good Friday caw ningani ahcun aho hmanh leng zong an chuak ngam lo, cipkhap an ti lo. Laimi kan pa caṭial thiam takmi Hrang Nawl nih cun Luruh tlang cu ti, Calvary tlang cu, Calcutta tlang cu a pawng ah uico hmanh ai chuk ngam lo ti. Dai ṭhup min um dih. Zeiruangah ti si ahcun kha khuaruahhar a tuahmi pa Jerusalem ah Rabbi, Rabbi an ti, saya, saya an ti, he chat tiah amah thawng damnak hmuh duh he chat tiah mi nih an kawlmi, an fuhmi, a thawngṭha chim kha an ngaih duh tukmi, damnak petu an timi, biatak a si tiah he chat tiah mi za nih an kawl i a thawngṭha chim dingmi kha an ngaih duh tukmi pa kha amah hi Israel mi hna kan caah khamhtu siangpahrang si lai. Rom cozah nih a kan uknak chung, kan temtuarnak chung vialte chungin luatnak a kan petu si lai tiah hehchet tiah an thangṭhat cuahmah mi pa kha vailam ah zapi hmuhmi hmuh ah fawinak kan chim si ahcun khualuhnak pawngah angki in phoih dih. Cu lawng si loin cu hlan zongah cun an hrem, an tuk, an velh, an chuih, an lamh, cil an chak, an zawmtaih, an nehsawh. A vailamtah an phorhter, khua chung vialte an rawn, an hrawnter. A hmumi vialte nih heh tiah an nehsawh. Lung in an cheh cheukhat nih. Vailam an tah tikah cun cu thawngpang vialte cu a dai ṭhup dih. A dai ṭhup dih. Sihmanhsehlaw kan Pathian Bawi Jesuh cu minung ṭhawnnak le minung sinak le minung hnahchuahnak le minung ṭhawnnak le khuaruah khawhnak khuakhannak vialte nih a dawn kho lo. Cu vailam an tah ni ahcun Jerusalem vampang cu a lai in ai cheu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jerusalem biakinn puanzar cu a lai in ai cheu dih i a chim ning tein li ai hnin. Chun ah ruah a sur, khua a mui. Cu tikah cun amah a thattu Rom ralkap lila cheukhat nih cun oh hi pa hi a chim bantukin Pathian fa si tak ko rua tiah an ti. E nihin ni ah cucu cu kan phakmi ni si i Khrihfa mi kan caah cu caah cun tuan deuh ah ka chim bantukin Khrihfa kan caah cu ni cu philh awk a ṭha lomi ni si. Daithlan awk ṭha bak lomi nikhua a si. Zumtu nulepa vialte hna cucaah cun nihin ni caan zongah hin thawngṭha dang chim kai tim lo tuzan ah hin vailamtah kong ka chim lai. Kan theih lengmang mi si ko men lai nain ai fiang lomi cheukhat kan tampi tiah ka zumh. Cucaah cun Pathian nih a ka pek ko tiah ka ruah i tuzan ah hin vailamtah kong kan chim lai. Zei ruangah ti si tunai hla kan sak bantukin cu vailamtah cu kannih nih kan nunnak a dih dongh tiang chung ningzak lo tein kan i kan dingmi si kan phorh dingmi si. Cu vailamtah thawngṭha cu Rom cakuat chungah cun khamhnak hmual Pathian hmual a si caah Paul nih cun ka zahpi lo a ti. Ni ni caan ah cu caah cun cu vailamtah ni cu vailamtah cu kan zahpi ding si lo. Ralṭha taktak in kan chim kan phuan ni khi a si deuh tuzan hi. Cucaah cun tuzan zong hi vailamtah kong thawngṭha kan hrawm ṭi hna lai. Vailamtah kong kan chim hna lai ti kha hika in biahmaiṭhi bantukin van sawm kan duhmi hna cu a si. Cucaah cun tuzan ah hin cathiang hmun hnih in kai thim i cu kai thimmi cu kan kal hlan ah ka van rel lai. Pakhatnak ah kai thimmi cu Efesa dal 30 le dal thumnak dal 50 le dal thumnak caang sarihnak ah rak rel lai. Efesa silon Isaiah sorry si Isaiah dal 50 le dal thumnak Isaiah 53 verse 7 kha ka rak rel lai. Fakpi nan hrem asinain dai tein a in ko. Bia kaa khat hmanh a chim lo. Thah awkah an kalpi mi tuufa bantuk le a hmul meh awkah an hruaimi tuu bantukin awn aam lo tein a um te. Cun Johan Thawngṭha dal 19nak caang 20 le caang riatnak in caang 30 le caang caang 30nak tiang kha ka rak rel ṭhan lai. Atu cu zeizong vialte kha a tling dih cang ti kha Jesuh nih cun a hngalh i Cathiang nih a rak chimmi tlinternak caah khan ka ti a hal tiah a ti. Cuka ah cun mitsur zu thor an chiahnak umpu pakhat a um i zuthor chungah cun puanchia kha an vun hnimh i feipar ah an ṭem i Jesuh cu an hun tuh. Jesuh nih mitsur zu thor cu a vun dawp i aa lim cang tiah a ti. Cun a lu a khun i a thi. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluak kan chuahpiak ṭhan ko seh. Vailamtah cu zeidah a si? What is the cross ti hi tuzan ah kan thawngṭha a si lai. Vailamtah hi zeidah a si ti hi Khrihfa zumtu nih fiang tak in kan hngalh lo si ahcun kan i fian lo si ahcun cu thawngṭha cu chim awk um lo. Cu thawngṭha cu chim zong kan chim ngam la lo. Cu vailamtah hi zeidah a si ti kan i fian cikcek lo a si ahcun kan nunnak ah hin cu vailamtah phorh cu zeidah a si ti zong hi kan hngal kho lo. Hla in cun zeitluk in sa ko hmanh u si law, zeitluk hmanh kan ka in chim ko hmanh u si law, vailamtah hi zeidah a si ti hi fiang tein kan hngalh ṭung lo si ahcun mi vanchia ngai kan si lai nihin ni ah hin. Culawng si lo nihin ni caan ah kan i zahpi lo dingmi, kan caah khamhnak a simi, kan caah luatnak an simi, kan caah zeizong vialte a simi cu vailamtah thawngṭha cu kan chim ngam fawn lai lo. Cuzan nihin ni ca vailamtah hi kan chim ṭhan lengmang a herh ngai ko, biapi ngaingai. Cathiang kan zoh si ahcun vailamtah hi zeidah a si ti tuzan ah van chim ka van zuam lai i cu hnu ah cu vailamtah nih cun kan ca zeidah a tuah, kan ca zeidah a sullam si ti kha ka rak kal ṭhan te lai. Adam le Evi vailamtah hi zeidah a si ti si ahcun tawinak in kan kal thluahmah lai i Adam le Evi Eden dum chungah Pathian nawl an ngaih lo ruangah nawl an buar ruangah hi vawlei cungah an sualnak ai thawk. Hi vawlei cungah sualnak a ra. Tawinak kan chim si ahcun sualnak sualnak timi cu Pathian nawl ngaih lo a si. Sualnak kan timi cu Pathian he i pehtlaih duh lo a si. Sualnak cu Pathian cohlan duh lo a si. Pathian duh lo a si a tawinak kan chim si ahcun. Kan nunnak ah Pathian hi ka herh lem lo ti khi kan kaa nih a chim lo zongah kan lungthin nih a kalpimi kha Pathian a duh lomi Pathian zei rel zei rel lo kha sualnak cu a si. Adam le Evi zong nih kha thei nei tikah hin Zeidah an lung chungah an tuahmi le ummi si kan ti si ahcun Pathian nawl ngeih lo cu Pathian lo in ka um kho tinak si. Pathian nakin thil dang kawl si, Pathian kha hlawt a si khattelei kan chim si ahcun Pathian duh lo a si. Cucaah cu sualnak cu thil ṭhalo tuah khi a si lem lo. Sualnak timi cu Pathian cohlan duh lo, Pathian duh lo kha sualnak timi cu a si. Pathian nih a kan ser ning tein le a kan ser hnawh chan ning kha khattelei kan chim si ahcun zei rel lo pakhat hmanh rel lo i keimah ka duh ning tein nung ko ning ti kha sualnak cu si. Cucaah cun sual man cu Rom cakuat nih zeitindah kan ti ti si ahcun Rom dal thumnak cang 20 le cang thumnak ahcun sual man cu thihnak a si a ti. Sual man cu zeidang sim lo thihnak a si a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawngin kan hmuhmi khamhnak thawngṭha cu zungzal nunnak tu a si a ti. Cucaah sualnak cu Pathian nih a duh lo caah Pathian nih a huat caah khatalei kan chim zei ruang dah a huat ti si ahcun amah nawl ngaih lo menmen kha a si lo. Nu le pa nih fale chim an ngaih lo tik i kan lung a nuamh lo, kan thin cu a hon hun han bantuk menmen khi a si lo. Sualnak cu Pathian mit ahcun amah nawl ngaih lo a si i amah doh a si, amah zeirel lo kha a si. A kan serhnawh chan ning Adam le Evi zong Bawipa nih a serhnawh chan hna ning in amah muisam keng i a sermi hna amah thangṭhat ding in amah he zungzal umṭi ding a sermi hna kha an kaltak an hlawt caah khan Pathian nih sual a ti hna nak a si. Cucu cu sualnak a si. Cucaah cun sual cu Pathian nih a duh lonak a si. Chimh ngaih lo sawsawh men a si lo. Nung ngaih lo kan ti tikah khin chikkhat khi chimh ngaih lo sawsawh i duh paoh i fale nih va um sawsawh men khin kan ruah men lai. A si lo. Pathian mit ahcun sualnak amah nawl ngaih lo cu amah doh kha a si. Amah zei rel lo bak kha a si. Cucaah cun Pathian nih Adam le Evi zong a timi hna cu an sual hnuah leidip ah nan kir ṭhan lai tiah Bawipa nih a ti hna. A serhnawh chan hna kha an kaltak, an buar, zei ah an rel ti lo. Anmah duh ning in nung ko ning, anmah duh ning in kal ko ning ti kha an i thimmi lam a si caah Pathian nih bia khiah piakmi hna, ri khiah piakmi hna cu vawlei ah leidip ah nan kir ṭhan lai tiah a ti hna. Genesis ṭhiamṭhiam ah kan van hmuh ṭhanmi cu cutin cun minung cu sualnak in lam ah kan van fuh cang caah kan kal tikah Pathian nih Pathian kha vawlei cung minung nih zei an rel lo anmah duh ning paoh an um tikah Pathian nih vawlei a zoh tikah zeitindah ti ti si ahcun a sermi minung cungah hin Bawipa kha kai ngaihchih a ti. Bawipa kha ai ngaihchih. Cu tikah cun zeidah a tuahter? Noah kha a fial i lawng ser a ti i buanchukcho vawlei cungah a tlunter. A sualmi vialte Bawipa nih a thah dih hna tawinak kan chim si ahcun. Kan van kal ṭhan lai cu hnu zongah cun Sodom le Gomorrah an sual ning kha a ti tuk caah vanmi rami hna kha zei rel loin nupa sualnak tuahpi an duh hna tikah Pathian thinhunnak cu mei alh bantukin alh i a kangh in a kangh tikah a linh in a linh tikah zeitindah a tuah ti si ahcun Sodom le Gomorrah cu ka hrawh dih cikcek lai a ti Bawipa nih. Van in kat mei alh in a khamh ciammam i Sodom le Gomorrah cu vutcam ah a cang dih ti kha hika hin kan hmuh khawhmi cu a si. Israel mi hna zong Egypt ram in Bawipa nih kan chuahter hna lai, luatnak kan pek hna lai a ti. Keimah lawnglawng hi nan, nan ka bochan lai i keimah lawnglawng hi nan Pathian ka si tiah a chim lengmang ko hna nain zeihmanh ah an rel lo. Pathian zei ah an rel lo, siasal biaknak an kal ṭhan lengmang. Anmah duh ning in an zulh ṭhan lengmang tikah Pathian a thinhung i zeitindah a tuah hna? Moses sinah nawlbia a chimmi cu an sual tuk cang caah hin na mi hna hi a ti. These ram chungin an nun chung vialte an vai lai i bia kan kamhmi hna Kanaan ram ah hi hna chan i pakhat hmanh an phan lai lo tiah Bawipa nih a ti. An tefa chan tu Kanaan ram an phan lai i hi hna chan tu hi cu lei ah ramlak ah an thi dih lai tiah Bawipa nih a ti i a thi ning tein a si taktak. Hohmanh Kanaan ram ah kamhmi ram ah an lut kho lo ti kha kan hmuh khawhmi cu a si. Cucaah cun a tawinak langhter ka duhmi cu Baibal ah kan zoh si ahcun tampi a um i Pathian nawl ngaih lo, Pathian zei rel loin an thimi tampi an um. Baibal ca chungah tampi kan hmuh khawh. A tawinak in chim ka duhmi, langhter ka duhmi cu Pathian zei rel lo sual man cu thihnak a si ti kha Baibal ah Adam le Evi thawk in Noah chan in Sodom le Gomorrah chan in Israel mi hna rammui lakah ram lakah an vaihnak in Sal an tannak vialte chungah tampi fiang ngai in kan hmuh khawhmi cu a si. Cucaah cun sual man cu thihnak a si. Pathian dinnak le thiannak hi zeitik hmanh ah ai thleng bal lo. Cucaah cun dawkaw cu ve bantukin cun sual man hi zeitik hmanh ai thleng ve ai thleng bal ve hlei la lo. Kan holh ṭhan hmanh lai. Pathian dinnak le Pathian thiannak cu zeitik hmanh ah ai thlen bal lo caah hin sualnak kongah Pathian biaceihnak zeitik hmanh ah ai thleng la lo. Cucu cu biapi ngai ruang cu nihin ni caan hi progressive Christianity kan ti i zumhnak deu, zumhnak pial, Khrihfa biaknak a si lomi, Khrihfa zumhnak a si lomi cawnpiaknak deu pawl nih an tlaihmi cu sual ti an duh ti lo. American ram ah cun mu tampi nih hin kan dihlak cu kan si lo nain sual timi biafang zong an duh ti lo. Sualnak cu thihnak si timi biafang zong an chim duh ti lo. Anmah le kanmah le kanmah ka takin kan i silh nal ciammam le tawinak kan chim si ahcun zeidah cu nih cun kan langhter ti si ahcun khatalei kan chim si ahcun sual man thihnak hi a um lai lo ti khi dawkaw kan i cawnpiakmi khi si cu caan tampi ahcun. Cucaah cun cu nih a langhtermi cu cuti si ahcun Pathian hi a sining ai thleng ti kha kan i hngalh lo kan lakah kha bantuk a pommi hna nih an chim duhmi cu a si cu. Cucaah cun Pathian cu zeitik hmanh ah a sining kha ai thlen bal lo caah hin a fiangmi cu a dinnak ai thleng bal lo, a thiannak ai thlen bal lo caah sualnak kong dan a tatnak kong le bia a ceih dingah zeitik hmanh ah ai thleng bal hlei lo. Cucu sual, sualnak kong ah a fiang bakmi cu a si. Cucaah cu zei bantuk chan kan kal ko hmanh zongah sual man cu thihnak a si zungzal ko lai. Cu Pathian bia ning te kha a si. Rom chungah hin hika hin kan hmuh khawhmi cu zeidah a si ti si ahcun Rom cakuat chungah dal khatnak ah hi ka van rel hmanh lai. Kan rel lengmang mi kha a si i kanmah caah thazaang van laknak ṭhan hnga ding caah siseh law Rom dal khatnak cang 19 in kan hmuhmi cu ka hin cang 20 le cang nganak tiang ka rak rel lai i rang nawn tein minung cu Pathian kong hngalh khawh a simi thil hna kha Pathian hrimhrim nih fiang tein a hmuhsak ko hna nain an hmu duh lo. Cucaah dan a tat hna a ti. Vawlei a ser hramthawk ka te khan Pathian nih cun hmuh khawh a si lomi a sining, zungzal a hmunmi a ṭhawnnak le a Pathian sinak kha fiang tein a langhter ko. Cucaah i silhnalh khawhnak zeihmanh an ngei lo. Pathian cu hngalh cu an hngalh ko sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo. A lawmh zong an lawm duh lo. A lawmh zong an lawm duh fawn lo. An ruahnak kha pakpalawng tu ah a cang i an lungthin kawlawngpi cu muihnak nih khan a khat dih. Annih nih cun kan fim ti an ti, sihmanhsehlaw mihrut ah an si. Thih a thiam lomi Pathian tu kha bia thih a thiam lomi Pathian tu kha bia loin thih a thiammi minung le va le saram le a lawn in a lawnmi thilnung he aa lomi sermi milem tu kha an biak hna a ti. Pathian duh lo cu donghnak ah cun zeidah a cang ti si ahcun pialnak a si, zumhnak pialnak a si, thil dang biaknak a si, mah le mah i biaknak a si, mah le mah i sunlawihnak, mah le mah i thangṭhatnak, mah duh paoh nunnak a si. Cu fiang tein kan kan hmuh khawh. Caang 20 le caang nganak ah ka van lan lai i Pathian kong i biatak kha lih ah an thlen, sertu kha bia loin sermi thil kha an biak hna. Sertu cu sertu cu pei zungzal in thangṭhat awk a si cu a ti. Tanglei ah ka van lan lai i van ti ṭhan rihmi cu caang 30 eh, caang 20 le caang 9 nakin caang 30 le caang thumnak tiang a hon ti rihmi cu annih cu ṭhatlonak phunphun le duhfahnak le puarnak le nahchuahnak in an khat i an lungthin cu lainawnnak le i dohnak le i hlennak le ziarngeihnak in a liam in a liam a ti. Pathian a duh lomi hna, Pathian zei rel lomi hna, Pathian a cohlang duh lomi hna, Pathian nawl a ngai duh lomi hna thinlung cu mah kha ka si cu. Minung kan kokek sining hrim ah sual in hrinmi kan si caah hin Pathian kan neih lo a si ahcun kan sining kan kokek sining cu mah kha bak kha si ko. Kan si dih tu ah nihin ni caan ah hin keimah zong ka si lai a fiang tuk. Kan dihlak in kan sining kha fiang tuk in Bible ca nih a langhter. Pathian tal lo minung kan sining cu mah kha a si. Pakhat le pakhat an i cong oi, an i thangchiat, Pathian kha zei ah an rel lo, an lung a puam. Tlangil ngol in an um, an i porhlaw, ṭhatlonak tuahnak lam kha an ruat, nu le pa nawl an ngai lo, an ziaza a ṭha lo, an biakam kha an let lengmang, midang cungah zaangfahnak le zawnruahnak zeihmanh an ngei lo, a ti. 30 le caang hnihnak a timi cu hi bantukin a nunning a simi cu thih awk ai tlakmi a si a ti. Hi bantuk a simi cu thih awk ai tlakmi a si a ti. Cucaah cun hika hin Bible ning te kan fiang te Pathian bia kan zoh si ahcun nihin ni caan ah hin vailamtahnak hi nangmah le keimah nih kan i huah dingmi bak a si. Keimah nih kai huah ding bak a si. Hi vialte hi ka tlinh dih. Tunai ka relmi vialte hi nihin ni caan ah hin keimah ka lungthli sining vialte hi ka nunnak catlappi hi PowerPoint van kap u si law ka nunnak capi van ṭial hna selaw a tling dih lai ka tlinh dih lai. Cucu ka chim ngam bak. Nihin ni ah hin keimah tluk na si lo hmanh ah keimah nak zualmi zong nan um men lai i keimah bantuk lawng te nan si ve ko lai, kan si dih ko lai ti kha a fiang bakmi cu a si. Cucaah cun pei hika hin Isaiah dal 50 le dal thumnak zongah a kan timi kha zeitindah a kan ti ti si ahcun, cucaah cun a sual lomi ahohmanh kan um lo ti hi a fiang tuk. Hohmanh sual lomi kan um lo vawlei cungah hin. Cucaah cun Isaiah 53 nak caang sarihnak chung a timi kha a si i Jesuh Khrih kha fakpi nan hrem sinan dai tiin ko a ti. Bia ka khan hmanh a chim lo. Thah awk an kalpimi tuufa bantukin le a hmul meh awkah an kalpimi an hruai bantuk te khan awn aan lo tein um ee a ti. Zei ruangah dah si ti si ahcun nangmah le keimah sual leiba cham ding caah Jesuh Khrih nih mah a kalnak kha a si. Cu kan sual leiba cu cham hrimhrim a hau ka tale kan chim si ahcun sualnak cu man pek lo in ngaihthiam khawh si lo. Zei ruang tiah ka chim cang bantuk khan Pathian cu a ding tukmi a si, hlen khawh a si bak lo. A thiang tukmi a si, sualnak ai cawhnawk kho lo, a um ti kho lo. Cucaah cun sual man cu a bia ning tein pek hrimhrim a hau. Cucaah cun Jesuh Khrih nih vailamtah cung a kalmi hi sual man peknak hnga ding cu a kalmi kha a si. Nihin ni caan ah nangmah le keimah caah khattale kan chim si ahcun, if there is no cross, there is no free gift of salvation. Vailamtah hi rak um hlah sehlaw nihin ni caan ah hin khamhnak a lak tein pek ti hi um lai lo, um kho lo. Only the wrath of God and judgment for us. Vailamtah hi rak um hlah sehlaw nangmah le keimah kan caah hin Pathian thinhunnak mei bantukin a alhmi le dantatnak ding, biaceihnak ding lawnglawng ummi si. Vailamtah hi rak um hlah sehlaw, if there's no cross, there is no resurrection. Thawhṭhan timi um hnga lo. Cun no hope for heaven for us. Vailamtah hi um hlah sehlaw, kannih caah vancung ruahchannak zong um lo. A ruang cu kan sining kha Bible na tling tein ṭial dih cang cu. Kha kan sining in khan vancung ka kai la ti cu ahohmanh nih i chim ngam ding zong si lo. I thim ngam ding zong si lo. Kan thluak na hman pah lo ti dah lo ahcun mu. Silole Satan a kan hlen tuk ti dah lo ah khan cun hohmanh nih a chim ngam ding kan um lo cu. Cun if there's no cross, no new life. Vailamtah hin um hlah selaw nunnak thar timi kan nei kho lai lo. Nangmah le keimah ca um kho lo. If there's no cross, no cross mean no no cross mean spiritual lostness and death. Vailamtah hi um hlah selaw thlarau tlaunak le thihnak lawnglawng se kan ca ummi cu. Takhan vaivuan ko i tlau ko i muihnak chungah um ko um ko i thih lawnglawng ha kan ca tangmi cu si. Cucu kan kalnak kan kal cuahmah mi sual lamthluan cu a si. If there's no cross mean hate, anger, revenge, darkness, fear, loneliness, doubt, lies, sickness, and pride. Tunai ka van relmi vialte kha vailamtah hai um hlah selaw cu kan dih kan caah cu zeidah a si? Kan nunnak zeidah lawh lai? Huatnak, thinhunnak, lehrulnak, muihnak, ṭihphannak, loneliness, lilennak, doubt, lungawṭawmnak, lihchimnak lawngte, cun zawtnak le phunphun maw zawtnak phunphun le lungpuamnak tlangilngel umnak lawngte kha kan nih kan nunning kan lamthluan cu a si. Na cucaah cun vailam cu a tak kan chim si ahcun Bible ning te kan zoh si ahcun misual kan ca a si. Nangmah le keimah kan i huah dingmi a si. Vailam hi um hlah selaw ruahchan ding kan nei bak lo. There is no hope for us. Cu a fiang bakmi si. Kannih ca ruahchan ding zeihmanh kan nei lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt tuk caah hin zeitluk dah a kan dawt ti cu vailamtah cungah Jesuh Khrih nih a tuar inmi vialte nih Pathian dawtnak cu tling khitkhet in a langhter dih, tling khitkhet in a langhter dih. A fapa ngeihchunte kha vawlei cuticun vawlei nih cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek a ti. Ka mitthlam ah hong cuang colhmi cu zeidah a si ti si ahcun Abraham bak kha si. Abraham nih a fapa Isaac Pathian sin a pek lio a pekmi kha Pathian nih a halmi kha ka mitthlam ah a hong cuang ngaingai cu cu cu. Kha kha a tak si ahcun Pathian nih Jesuh Khrih kan ca a rak pek te lai nak ding muithlam kha a si. Kha hmanthlak kha a rak si cia. Ni ni caan ah hin ka hin nulepa tampi nan um i nan fanu nan fapa neih chun te bak kha nan dawt cukmak mi kha ni ni Pathian nih minung midang sualnak hnga ding caah hin raithawinak rak ka pe ti hna sula a pe siang mi hi kan um la ti ka zum bak lo. Keimah zong sin lo ka siang ve bak la lo. Ya Bawipa an sualnak cu anmah nih in ko hna seh ca ka ti ko la cu. An sualnak cu anmah nih in ko hna seh, an sual man cu anmah nih pe ko hna seh. Zei ruang dah keimah ka fapa cu nunnak cu ka pek lai amah nih cun a in hnga tiah kan ti dih ko lai. Ka ti ve ko la keimah ka si zongah kan ti ding kha a si ko. Sihmanhsehlaw cu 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 pei Pathian dawtnak a langhnak cu si cu. Pathian zong nih a fapa ngeihchun te hi a sian tuk lombam ca khan a si lo cu. A dawt lo ruangah a si lo. Kha a fapa tluk in a kan dawt ve ruangah a fapa nunnak a kan peknak kha a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu cu vailam cu tawinak kan chim si ahcun sual, sualnak a si. Sualnak caah Bawipa nih a kan tuarpiakmi kha a si. Cuti si ahcun vailam cungah Bawipa nih zeidah a kan tuahpiak? Vailam ah a kan tuahpiakmi cu Bawi Jesuh nih vailam cungah a tuahmi zeidah a si ti si ahcun kan in dingmi vialte kha kan in piak dih pakhatnak ah. Cu sual man kan pek dingmi vialte, kan tuar dingmi vialte, dantatnak si dingmi vialte kha Jesuh nih tling khitkhat tein a kan in piak dih, a kan in piak dih. Cucaah cun dawkaw ni ni caan vailam tahnak cu ka zahpi lai lo, ka nunnak a dongh tiang kai phorh lai, kai ken lai. Cu vailam tahnak cu hlan kan saknak kan saknak kha a si cu. Ka zahpi lai lo kan tinak kha cu ruangah cun dah si cu. Bawipa nih kan ca hin tling dih lakah kan in piak dih cang. Cu lawng si loin Jesuh nih vailamtah cungah zeidah a tuah rih ti si ahcun Pa Pathian sinah a kan nawlpiak. A ding tukmi, a thiang tukmi kan Pa kan Pathian sinah kan sualnak vialte cu a kan ngaihthiam khawh nakhnga ding caah hin amah nih a kan nawlpiak. Johan thawngṭha chung kan hmuhmi cu zeitindah a ti? Ka Pa ngaithiam ko hna a ti. An tuahmi zei a si ti an hngal lo ee a ti. Cucu a thih lai a Bawipa nih a kan tuahpiakmi cu a si rih. Pathian sinah Jesuh nih a kan nawlpiaknak thawng hin le a inmi vialte, sual man a pekmi vialte, a tuar innak vialte ruangah hin Pa Pathian thinhunnak meibal tuk in alhmi a kangh i a kangmi cu a daihnak kha a si. Zeiruang ti si ahcun Fapa Jesuh Khrih cu sualnak a tuah lomi a si. A chuahka tein vawlei vawlei a rat hlan tein a rak sem ka in Pathian duhnak a tuah zungzalmi, Pathian a lungtlinter zungzalmi, Pathian nih a fialmi, tuah a timi, deh khat hmanh a el bal lomi, deh khat hmanh a kaltak bal lomi, Adam le Evi bantukin nawl a buarmi si loin Pa Pathian nih a fialmi vawlei ah kal ti ning te ah kal, vailamtah na tuar lai ti ning tein deh khat hmanh thlau lo tein a tuah dihtu nawlbia vialte a tlinh dihmi sualnak vialte pakhat hmanh a nei lomi a sual bal lomi Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a kan nawlpiak caah hin Pa Pathian a lung a daihnak cu si. Cu nih cun Pathian a lung a lawmhter, a lung a daihter, sual man vialte pek a hau ti lo. Midang nih thi ṭhan hau ti lo. Raithawinak tuah ṭhan hau ti lo. Saram thi ruan hau ti lo. Minung nunnak pek a hau ti lo. Cucu cu vailamtah cungah Bawi Jesuh nih a kan tuahpiakmi cu si. Cun zeidah a tuahpiak rih, a kan tuahpiak rih ti si ahcun Fapa Pathian Fapa Jesuh Khrih kha vailamtah cungah a tuarmi zeidah a si ti si ahcun kanmah sining, kanmah ai-aw, kanmah dirhmun kha kanmah zaka ai lak dih. A inn lawng a si lo maw? A inn lawng kan, kan ruah si ahcun innnak lawngte kan ruah men lai. Sinain cu nak i a biapi deuhmi cu zeidah a si ti si ahcun misual kan sinak kha ai lak cu amah nih. Misual miṭhalo Pathian ral kan sinak kha tunai kan relmi vialte kha Fapa Jesuh Khrih nih amah nih ai lak dih. Misual sinak kha ai lak dih cu caah cun dakaw hika hin Maka thawngṭha dal hlei nganak caang sawng thum le caang linak zongah Jesuh Khrih nih a thih lai ah Pa Pathian sinah a au ta i a hram ai ta mi cu zeidah a si ti si ahcun ka pa ka pa zei ruang dah na ka kaltak a ti. Hihi A ka zei ruang dah na ka kaltak a timi hi Jesuh Khrih Fapa le Thiang Thlarau Pathian le Pa Pathian cu vawleicung serka in ai ṭhen balmi an si lo. Vawleicung serka in umṭi zungzalmi an si. Zei bantuk chan ai thleng zongah umṭi zungzalmi an si. Vawlei ser hlan umṭi cangmi, umṭi zungzalmi an si. Sihmanhsehlaw hi ni caan, nihin ni vailamtah ni, Jesuh Khrih nih minung kan sualnak vialte a lu ah ai khinh i a nunnak ai lak i a nunnak cungah a hon i lak tikah hin cu vialte cu ai chuan tikah zeidah a cang ti si ahcun sualnak a tuah bal lomi Pathian Fapa kha misual bik ah a cang. Cucaah cun Pa Pathian he an umṭi kho ti lo. Sualmi misual si cang caah Pa Pathian a thiangmi Pathian he umṭi awk a ṭhat ti lo caah Pa Pathian he an i ṭhen. Cu ni thum chung cu Pa Pathian he an i ṭhen. Nihin ni vailamtah innak in misual sinah ai lak cang caah thih nunnak thar a thawh ṭhan hlan tiang Pa Pathian he van le vawlei vawlei cung tuanbia vialte ah Fapa Jesuh Khrih cu Pa Pathian he an ṭhen. Cucaah cun ka Pa, ka Pa, zei ruang dah na ka kaltak ti a ṭah hram ainak a si. A taksa in a fah tuk ruangah a si lo cu. A thi chuahmi a fah tuk ruangah a si lo. An tuknak hma vual a fah tuk ruangah a si lo. Fung i an tukmi, an nehsawhmi, an zomtoihmi kha vialte kha a fah tuk ruangah a si lo. Kha nakin a fak deuh tukmi a let thong, a let zan a fak deuhmi cu a sual lomi Pathian Fapa misual a hon si i nangmah le keimah kan sualnak vialte kha amah cungah pek dih, amah cungah chiah dih van simi Pa Pathian he an ṭhen, Pa Pathian he a umṭi ti lomi dirhmun a van phak tikah a caah ka fak tukmi si. Cucaah cun ka pa, ka pa, zei ruang dah na ka kaltak tiah a au i a ṭah hramnak kha a si. Cucu Jesuh Khrih nih vailamtah ah cungah hin kan caah a tuahmi vialte cu a si. Cu lawng si lo zeidah a tuah rih ti si ahcun donghnak ah ai lim cang tiah tunai ca ka van relmi bantuk in khan ai lim cang tiah a ti a thih lai te ah. Zeidah ai lim ti si ahcun Genesis dal thumnak cang hlei nganak ah Pathian nih Adam le Evi sinah a rak timi Satan sinah rulhreu sinah a rak timi zeidah a si ti si ahcun nu Eve nangmah pawchung in a chuakmi fapa um te lai i cu pa nih cun hi Satan hi nihin ni ah na tei lomi hi nangmah an hlengtu vawlei cungah sualnak a chuahpitu sual bawipa hi a lu a rial te lai tiah Pathian nih bia a rak kam ciami minung vialte a rak kan kamh ciami a biakamnak vialte Isaiah chungah a rak chim ciami a inn te lai a tuar te lai a rak timi ciami vialte Messiah khamhtu nan caah kan thlahpiak hna lai a rak timi vialte kha vialte kha a tlin ni a si caah sual chiatsernak vialte kha a hrawh dih cang ni a si caah ai lim cang tiah Bawipa nih a ti. Ai lim cang it is finished ti mirang holh in cun te cu cu a tinak a si. Khatel le kan chim cia cu kha vialte kha khamhtu nei loin nangmah le keimah caah khamhtu nei loin um dingmi kan sinak vialte kha kha sual chiatsernak in Pathian nih ai rami minung kan sinak vialte kha a dih cang. Cucaah cun Pathian Jesuh Bawipa Jesuh Khrih a tuarnak le a innak le thawhṭhannak hnu ah cun kha vialte khan nang le kei nih pek a hau ti lo. Kan tuar a hau ti lo, kan in a hau ti lo. Pek ding vialte Bawipa nih a pek dih cang caah khan ai lim cang tiah Fapa Jesuh Khrih zong nih vailamtah cung a tinak a si. Khatalei kan chim si ahcun van vawlei le vancung karlak ah khalan ah hlei a rak um lomi Pa Pathian sinah kanmah ti kan kai khawh lomi vialte kha Jesuh Khrih nih hlei a donh cang caah vailamtah cungah hlei a donh cang caah hin ai lim cang, zeizong vialte kha ai lim dih cang te. Pathian nih a tinhpiakmi vialte, Pathian biakamnak vialte kha a tlin dih cang caah hin Jesuh Khrih zong nih vailamtah cungah ai lim cang a ti. Misual a kan khamhnak Pathian mission ai lim cang a tawinak kan chim si ahcun kanmah khamh ding a ratmi a rian vialte kha ai lim cang i cu ai limmi cu chikkhat ca lawng si loin zungzal ca a si. Voikhat ca lawng si loin zungzal ca a si. Hi hnu hmai le chan vialte ca zongah a za dih. Kha Jesuh Khrih a pekmi nih khan a tlinh dih. Cucaah cun Jesuh Khrih zong nih khan vailamtah cungah ai lim cang tiah a donghnak a mit a chinh hlan a nunnak thaw a cah hlan te ah cu bia cu a hon chimnak a si. Cu vialte cu vailamtah cungah hin kan Bawipa nih a kan tuahpiakmi vialte an si cu. Cucu nihin ni caan kan ra i Bawipa kan thangṭhatnak cu si cu. Cucaah cun ka Bawi Jesuh Khrih cu nihin ni caan ah hin vailamtah cung an tahmi kan Bawipa cu nihin ni ah ningzak loin kan ra i kan thangṭhatnak a herhnak cu si cu. Kan kut kan beng a herhnak cu si cu. Biakinn ah kan rat a herhnak cu si cu. Cucaah cun nihin ni ah hin vailamtah cung Bawipa nih a tuahmi hi i fiang hna usih. Kan nunnak ah cu nih cun fiannak kan pe hram ko seh. Cucu ai fiangmi kan caah cun Good Friday Bawipa thih ni hi kan nunnak ah hin zeitik hmanh ah tlolh khawh ding zong a si lo, philh khawh ding zong a si lo. Ai fiang rih lomi tu nih cun a philh zong kan philh men ko lai. Ngakchia deuh a simi, mido deuh simi, ai fiang rih lomi hna tu nih cun philh zong an philh men ko lai. A lenh zong an lanh tak ko men lai. Asinain hrin ṭhan a simi, Pathian dawtnak ka thei cang a timi, zumtu ka si cang a timi, Pathian fapa, Pathian fanu ka si a timi nih philh khawh ding a si lo. Philh khawh ding a si lo. Cucaah cun tuni zongah cu thawngṭha cu kan aupi ṭhan. Cu thawngṭha cu kannih caah ṭhawnnak a si, kannih caah damnak a si, kannih caah luatnak a si. Kannih caah hin a sunglawi cemmi bia vialte, thawngṭha vialte lakah thawngṭha ngan bikmi a si. Vailamtah a um ruangah hin cucaah cun vailamtah a um ruangah ngaihthiam khawh kan si ni caan ah hin vailamtah um ruangah cucaah nangmah le keimah hi ngaihthiam khawh kan si. Sual ngaihchihnak he a ra i thinlung tak i Bawipa kawlmi cu ngaihthiam khawh kan si. Vailamtah um hlah selaw ngaihthiam khawh kan si hnga lo. Man pek ve kan hau ṭhiamṭhiam lai. Sihmanhsehlaw vailamtah um ruangah hin nang le kei cu man pek hau lo tein zeihmanh tuar hau lo tein a tawinak kan chim si ahcun kan thi dor khat te hmanh chuak lo tein kan vun hi centimeter pakhat te hmanh tleh hau lo tein fung tuknak voi khat te hmanh i huah hau lo tein fahnak a bal te zong in hau lo tein khatluk a sualmi kan sualnak ka chim ahcun kanmah hmanh nih mit au ngam lo dingin ningzahnak si dingmi kha ningzahnak hingaw te zong in lo tein Bawipa na kan ngaihthiam khawh cu ni ni caan ah hin Cun nak i a ngan deuhmi, cun nakin a sunglawi deuhmi dawtnak vel khoika hmanh a um ti lo. Vailamtah cungah um dih. Vailamtah cungah a tling dih. Cucaah vailamtah um ruangah nangmah le keimah hi ngaihthiam kan si. Vailamtah um ruangah nangmah le keimah hi khamh kan sinak a si. Khamhnak a lak tein pek kan si khawhnak a si. Vailamtah um ruangah hin a sual tukmi khatluk i a filh hnummi, khatluk in a thurhnawmmi minung kha a thiangmi, sualnak a ngei bak ti lomi Jesuh Khrih bantukin thiam ceuhter kan sinak kha a si cu. Thiam ceuhter timi biafang hi Bawipa dawtnak ka van theih han cu sullam a neih tuk ning ka caan khuaruahhar to si cu. Ka sualnak kai zoh, ka nun hlun kai zoh. Cu hi khakha a si bak ko mi kai theih tuk ko mi kha midang nih an ka theih lo mana keimah nih kai theih tuk. Pathian nih a ka hmuh dih, a ka theih dih. Mah kha a si ko mi kha a bia ning tein sualnak a nei bak ti lomi Pathian nih a ka hmuh khawhmi ka ruah hin ka ruahnak na phan kho lo. Ka khuaruahnak nih phan kho bak lo cu. Cucaah cun thiam ceuh timi hi a sunlawi tuk ning hi ka ruah rih si. Cu hlan ah cu thiam ceuhter timi hi catluk in ka caah hin sullam a rak um lem lo. Ka rak thei tuk lem lo nain vailamtah cung Jesuh Khrih nih a tuahmi le a ka dawtnak ka van theih taktak hnu ah hin cun a sunglawi tuk, a sunglawi tuk. Vawlei cungah cu nak bia a sunglawi deuhmi zeihmanh um ti lo. Kha dantatnak chung vialte in khan a kan chuah i mithiang bantuk tein sualnak lei a nei lo ding tein Bawipa nih a kan siter cu. Vailamtah um ruangah hin pei thawhṭhannak um cu nihin ni ah hin. Vailamtah um hlah selaw thawhṭhan ni um ṭung lai lo kan ca hin. Zarhpini khi um hnga lo cu cu lawng si loin vailamtah he um hlah selaw zarhpini um lai lo kan ca hin. Nang le kei caah zarhpini um lo. Zarhpini um khawhnak zong thawhṭhannak um ruangah si, vailamtah um ruangah si, vailamtah um ruangah pei ruahchannak kan neih cu. Cucaah cun pei kan thi tik zongah, mithi ruak kan vui tik zongah, kan i hnemh tiknak ah, kan i hnemh tik zongah, minung cu leidip ah kan kir ko zongah zumtu kan caah cun ruahchannak cu zeitik hmanh ah ai thleng bal lo i zeitik hmanh ah a rawk bal lo, zeihmanh ah kan chut kho bal lo tiah kan chim tawn cu. Vailamtah a um ruangah a si. Cun vailamtah a um ruangah pei nihin ni caan ah hin tipil innak hna umnak a si cu. Vailamtah um ruangah pei nihin ni caan ah hin Bawipa sinah nunnak kan pek khawhnak a si cu. Vailamtah a um ruangah pei Bawipa nih a rak tuar ruangah pei Pathian fa kan sinak hi a si cu. Rocotu kan sinak a si cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vailamtah a sunglawi tuk kan caah hin cucaah cun vailamtah cu cucaah cun Bawi Jesuh nih zeizong vialte cingcikcek in vailamtah cungah hin kan caah a tuah dih cang. Cucu cu vailamtah Bawipa nih kan cungah nangmah le keimah caah a tuahmi a si. Midang caah si lo, vawlei caah si lo, nangmah le keimah ca bak ah Bawipa nih a kan tuah piakmi cu a si. Na hi ni caan ah hin caan tampi ahcun revival hi kan Khrihfabu zong nih kan chim lengmang ṭheo tawn i kan i fian ngai nak kha ding caah kan bawmtu ṭha ngai si tiah ka ruahmi cu Pastor Minthang ngai Tim Keller nih a timi cu zeitindah a ti ti si ahcun tihin a ti. Revival cu a ti. Khrih thawngṭha ka hngal ko tiin ai ruatmi nih khan an rak hngalh tak lo eh ka rak hngal tak lo hi te ti an von i fian i an nunnak a hun i thlen khi revival cu a si a ti. Ka van nolh ṭhan hman lai. Revival cu Khrih thawngṭha ka hngal ko tiin ai ruatmi hna nih khan ka rak hngal tak lo hi te ti an hon i fian i an nun an hon i thlen kha revival timi cu a si ee ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Revival timi cu cucaah cun khamhnak thawngṭha thei bal lomi hna cungah revival kan ti bal lo. Khamhnak thawngṭha thei pah lengmang ko ṭung nain ai pum pah lengmang ko ṭung nain kha khamhnak thawngṭha zeidah a si tak vailam tai zeidah a si taktak ti kha a hngal tak lomi hna nih kan van hngalh kan van fian i keimah bantuk hi ta ko ning tahchunnak ka lak si ahcun keimah bantuk hin ni ni caan ah ka palh hnga maw Philip pa bantuk zong in hi ta ko sih a dang zong tampi kan um rih lai kha bantuk in khan kan rak hngalh ko rua tiah kan rak i ruahmi kha ka rak hngal lo hi te ti kan van i fian i Bawipa sinah kan nun kan pek i kan nun ai thlen ka revival timi cu si cu cucu cu revival timi ka si ni ni caan ah cucaah cun zumtu tampi nih kan palh ngai ṭheo tawnmi cu zeidah a si ti si ahcun vailamtah thawngin vailamtah ruangah kei cu khamhnak ka hmu ti chim loin ka zumh ko caah a poi ti lo ka zumh ko caah hin khamhnak ka hmu ko khamhnak ka co ko tiah kan chim ṭheo tawn kan palh ngaingai tiah ka ruah kan palh ngaingai tiah ka ruah ne ni caan ah hin vailamtah hi um hlah selaw zeitluk zumhnak na neih zongah na kai hlei la lo khatalei si ahcun ya zumhnak an kai lo maw tiah nan ti mi la hmaan cu zumhnak kan tlaihmi kong kha van chim ṭhan ding law zumhnak vailamtah lo zumhnak bakin Bawipa na cohlan mi cu Abraham kha si cu cucaah cu khati kan chim vevek si ahcun Abraham le kan nunnak van i tahchunh tuah hna usih kan i tahchunh ngam tak hna maw tu ah hin Abraham bantukin a fapa Isaac kha a pek ngam tiang an daw Abraham nih cu a zumh cu cucaah cun Abraham he kan i tah ngam sual ngam hnga maw ti hi ka ruat ngaingai. Abraham zumhnak he kan i tah chunh ngam sual si ahcun ṭihnung ngaingai lai hi a si ṭung lo ahcun Abraham cu a fapa ngeihchun pakhat te khi dawh si cu kum zakhat dengmang fa a nei ti lo minung sinah a lungdong cikcek a ningzak tuk nain cu hnu ah cun Pathian nih a hon pekmi kha cu fapa pakhat te neihmi kha dakaw Pathian nih hong ka pe tiah ti cu raithawinak rak ka pe timi kha a halmi hmanh fapa pali panga a neihmi chungah pakhat te rak ka pe ti lo pahra a neihmi chungah pakhat te kha rak ka pe ti lo pakhat te a neihmi a tawinak a neihmi dihlak a zeizong vialte a hmai le a chan si ding vialte a ci ruang vialte a zeizong vialte mah kha ka Pathian nih rak ka pe tiah a hal cu cucu dawh a pek ngam cu cu cun Pathian nih na zumhnak thawngin na zumhnak in kan cohlan tinak kha si cu cucaah cun ruat ruat setsai loin khan ka zumhnak thawngin khamh ka si ko vancung ka kai ko la kan ti tikah khan hawi dah kan tahchun ti sin Abraham tluk zumh kan nak ka nei ti khi dawh kan chim duhmi cu si cu cucaah cun kan chim ngam tak hnga maw ti hi a ka ruahter ngaingai Kha bantuk a chimmi tampi kan um lai i keimah zong ka rak si men lai cu hlan ah khan. Ka fial hlan ah ka rak si men lai. Cu bantuk cu tak kan chim si ahcun kha bantuk zumhnak ka nei kan i ti ṭung nain chera chia kan kan pe ngam lo cu kan pe duh lo cu kan nun kan tah si ahcun a tam tuk la mu ka cu tahchunnak ka hon lak bia ka si. Khatalei kan chim cia cu fapa pakhat cu pek chim lo. Pathian nih a kan pek ciami thluachuah tampi kan neihmi chung hmanh ah hin a pek hmanh kan siang lo cu. Cu tikah cu kan zumhnak le kan nunnak kha kanmah te i tahchunh hna usih law, cuai van thlai tuah hna usih law, khamhnak ah kan phakpi lo ti cu a fiang tuk a fiang tuk. Zeihmanh chim hau lo. Cucaah cun chim ka duhmi cu tuzan ah kan thawngṭha hrawmh ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun kha bantukin khan vailamtah a hngal lomi kan si sual nakhnga lo ding kha tuzan ah kan thawngṭha cu a si cu. Minung kan sinak kha i zoh bak hna lo si ti kha ka chim duhnak cu a si. Minung sinak in khamhnak hi kan hmuh ko rua lai. Minung kan sinak in kan tahchunh lengmang sual si ahcun zeidah kan tlolh? Vailamtah kan tlolh bak. Jesuh Khrih nih a tuahmi vialte hi pakpalawng ah kan chiah dih lai. Tawinak kan chim cu caah cun khamhnak cu vailam na rami si i vailamtah zongah Jesuh nih a tuahmi, a pekmi, a kan nawlpiakmi, a intuarmi vialte le a ningzahnak vialte kha thawng in khan kan hmuhmi a si caah hin khamhnak ah hin nangmah le keimah tuahmi deh khat zong ai tel lo. Khamhnak ah hin nangmah le keimah ṭhatnak piah khat zong ai tel lo. Nangmah le keimah thlacamnak le kawlnak pakhat zong ai tel sual lo cu. Vailamtah cungah Jesuh nih a tuah dih mi si ruang kan dakaw. Kanmah caah cun thawngṭha a sinak cu si cu. Khattale kan lak si ahcun nangmah le keimah tuahnak khi tlawmpal te khi i tel ve sual selaw lo bak kan si. Ne ni caan ah hin khamhnak kong ah hin keimah tuahnak le nangmah tuahnak te khi deh khat te zakhat chungah khin 0.0001% te khi i tel sual selaw cu kan ca thawng chia bak a si. A ruang cu a tling ti la lo cu. Ruang cu na tling lo ti kai theih. Nan kan i theih dih. Misual kan si ti kan i theih dih. Cucaah cu khamhnak kong ah hin nangmah le keimah tuahnak le dinnak le ṭhatnak le kha ai tel sual si ahcun a poi taktak cang. A si sual si ah kan cun tuah bi kan si cang tawinak kan chim si ahcun. A lo bak kan si. Ruang cu Pa Pathian a tlinnak le a dinnak cu kha deh khat te sualnak ai cawhmi zong nih a cohlang kho lo. Cucaah cun dawkaw khatte si ahcun nangmah le keimah kan tuahsernak pakhat hmanh ai tel bak lomi Jesuh Khrih Pathian Fapa nih a tuahmi lawngte a tuahnak thawng in zakhat ah zakhat a simi kha dawkaw kannih ca cun thawngṭha cu si cu. Cucaah cun dawkaw ralṭha te cun kan zumh ngamnak cu a si cu. Cucaah cun dawkaw ralṭha tein cu thawngṭha cu kan chim ngamnak cu si cu. Cucaah cun dawkaw ralṭha tein vawlei cungah rammui ah cu thawngṭha a hngal rih lomi hna sinah cun kan kal i missionary tampi hna zong nih nunnak pek in an chim ngamnak a si cu. Cucaah cun dawkaw Paul nih vailamtahnak kha ai thimnak a si cu. An lu an cik zong a zeihmanh a poi ngam a lonak a si cu. Peter zong vailamtah a chuk baling ai thimnak kha amah tuahsernak pakhat hmanh ai tel lo ruang khan dawh a si cu. Zultu vialte nih Jesuh Khrih vailamtah thihnak an tlaih dihnak kha anmah tuahsernak ai tel ruangah a si lo. Bawipa kan khamtu nih tling cikcek tein a tuah dih caah khan anmah zong nih ralṭha tein cucu cu an tlaih ngamnak kha a si. Cucaah cun nihin ni caan ah cucu thawngṭha timi cu a si. Cu thawngṭha muru taktak cu a si. Cucaah cun nihin ni caan ah cu vailamtah cu kan dihlak kannih zong DCBC zumtu vialte zong i fiang hna usih law Bawipa nih kan ca tuahmi thawng hin Bawipa nih a in dihmi thawng hin kanmah tuahsan ah i tal lo bak in hin khamhnak hi Bawipa nih a lak tein a kan pekmi a si ti hi tuzan ah kan thawngṭha si ṭhan ko seh. Cu bantukin cun cu vailamtahnak cu hmailei zongah ralṭha tein i tlaih ko hna usih. Cu vailamtahnak cu zeitluk hmanh in kan sual ko zongah, zeitluk hmanh in kan palh ko zongah nihin ni caan ah hin Good Friday ah hin cu thawngṭha kan chim kan theih i kan kir lawng si loin cu thawngṭha nih cun kan nun rak kan thleng hram ko seh. Cu vailamtahnak hmai ah cun ralṭha tein phuhrunnak nei lo tein lungawṭawmnak hingaw te zong nei lo tein kan nun hmai ah Bawipa sinah ra ṭhan ko hna usih. Vailamtah hin nang le kei cu a kuh hin i kuh ko hna usih. Vailamtah hi chim cu sawh lawng si loin a kuh bak in i kuh hna usih law vailamtah hmai hin khupbil lengmang ko hna usih. Cucu kan caah damnak a si, kan caah luatnak a si, kan caah revival a si lai. Kan caah hin kan tonmi thil vialte kan tei khawhnak a si lai. Hmailei ra laimi chan vialte ca zongah kan caah thluachuah a si lai. Cucu cu thawngṭha taktak cu si. Cucaah cun ka hin dawtmi DCBC zumtu Khrih ah u le nau vialte hna, tuzan ah hin thawngṭha chimh kan duhmi hna cu, hrawm kan duhmi hna cu, nihin ni caan ah hin thawhṭhan zarh a si i thawng kan then lengmang bantukin kan chim lengmang bantukin thaizing zongah thlacamnak in caan a hmang ding kan si. Cucaah cun thla kan cam tik zongah sual ngaihchihnak he ra hna usih. Kan sualnak Bawipa sinah ngaihthiamnak hal ṭhan hna usih. Kan nun Bawipa sinah pe ṭhan hna usih. Vailamtah chungah kan khup i bil ṭhan hna usih. Kan caan kan nei lo ti kha Satan hlennak vialte kha vailamtah zoh in ralṭha tak in tei ko hna usih. Hallelujah! Bawipa min in tei hna usih law kan nun Bawipa sinah pe ṭhan hna usih. Hi thawhṭhannak kan tuahmi kan thlacamnak vialte zong Bawipa nih thlaw kan chuah selaw amah a kan lawmh amah a lawmhtermi thil si hram ko seh. Khrihfabu nih program hi kan tuah ruangah caan kan van tin venak le kan tlin venak hnga ding caah kan tuahmi si loin Bawipa he kan i pehtlaih ṭhannak vailamtah hmai ah kan nunnak kan peknak hi si hram sehlaw kan Khrihfabu caah thluachuah si lai, kan caah thluachuah si lai, Bawipa kan lawmhter lai, DCBC revival Bawipa nih a kan pek ṭhan lai. Cu lawng si loin hi vailamtah thawngṭha zong hi hmailei zongah ralṭha tein kan nunnak a dongh tiang ai tlaihmi, a chimmi, a aupimi, a partermi, a ceutermi, muihnak ral a domi kan si lai ti kha tuzan ah kan dihlak sinah kan theihmi thawngṭha si seh law. Cucaah cun vailamtah hi nulepa hna, zumtu vialte hna i fiang cikcek ko hna usih. Vailamtah kong ah hin ai fiang lomi zanmang bantukin a hmu mang bantukin a ummi si ti loin ai fiang bakmi zumtu si hna usih. Cu kan i fiannak in cun vailamtah lei ah a kalmi zumtu si chin lengmang ko hna usih ti kha nihin ni caan ah kan thawngṭha a si. Kan dihlak caah kan biakmi kan Pathian nih thluachuah kan pek piak ṭhan ko seh.